Padała w Wąbrzech, wiele realizowała i właściwie, przyznam się, Wąbrzech nigdy nie była na wczasach. W żadnym sanatorium, na żadnym pobycie, zawsze były to trampingi. I jak się zaczęły te rajzy do Tunezji, do Maroka, to my z moim chłopem pojechali tam prawie jako pierwsze. Ale to nie o tym chciałam gadać. Ja strasznie była zawsze zauroczoną pustynią i to było moje marzenie. Obejrzeć jak richtig na pustyni, no co tam Tunezja, to tam nic specjalnego nie jest, ale też mnie fascynowały te obyczaje Tuaregów, tych Arabów, które tam żyją. One mają taki, te plemiona, taki subtelny sposób przekazywania pewnych informacji. Jeden przykład wam powiem, jak ktoś chce koledze padać, że go baba zdradzą, no tam by ukamieniowali, ale jak coś jest nie tak, to on mu dawał ty we filiżonce keronimu ucha. To jest taki sygnał. I my mieli taką fajną pilotkę, która nam strasznie dużo o tych Tuaregach opowiadała. Zresztą one mnie też się podobali, bo mieli niebieskie oczy, takie jakby z Europy, w ogóle inaczej wyglądali. I to, co trzymam w ręce, to jest typowy krzyż Tuaregów, taki ich amulet. Ale mam dwa i każde plemię ma trochę inny kształt. To tak idzie poznać, takie hobby, nie wiem, herby, tak by to szło padać. I ten amulet, ten krzyż Tuaregów, on jest formułą szczęścia, a co on zawiera? Sam ten otwór, ta dziura, to jest woda. Na samym początku filmu są zdjęcia, także się podziwiajcie. Te takie kulki są. To są źródła, no bo wiadomo, woda na pustyni, źródła to musi być. Te takie maluśkie krzoczki, to jest taki świeży, zasadzony las palmowy, palmy daktylowej. Samie wielko już palma, urośnięto. Naokoło jest ogrodzenie, co by żaden tego nie splądrował, czyli to razy jest taka formuła szczęścia. I jakby my się sam podziwali, to tu jest dokładnie to samo, także akurat krzyż to jest takie powiedzenie europejskie, bo ten akurat tego nie ma, on przypomina tarczę szkolną, ale jest dokładnie to samo na tym to dingsie. Ja mam parzenicę góralską, dość starą. Jakby się jej tak podziwać, to ona też ma taką formułę. Też samie dziura, którą by mogła być wodą. Są sam krzyżyki, większą ilość, no bo wiadomo, że górale strasznie pobożny naród. I tak się zastanawiam, dwa różne, odległe od siebie narody obyczajowością, kulturą mają taki bardzo podobny znak, no że to służyło do spinania tu koszuli, a to się nosi na sznurku, ale też mniej więcej na tej wysokości. Ale jak ja przyszła do tego amuletu, ja była tak zakochana w tych Tuaregach, tak, że tam wszystko o nich czytała, słuchała i ta nasza pilotka na tej naszej trasie wzięła nos kajsik do takiego małego miasteczka, kaj był taki antykwariat i tam, no a ja miała przy sobie 1 dinar, czyli jakby $1, bo tam wszystko było od 50 wzwyż i pooglądałam się tam, podziwałam, wypatrzyłam ten amulet, wzięłam go do ręki, także westchnęła, niebo kosztował 50 dinarów, czyli $50 i wylazłam z tego sklepu i stołach się, czekałam się, aż wszyscy wylezą. Ktoś tam się mnie pytał, czemu tego, że nie kupiła, że mi pożycą pieniędzy, a ja go to nie, no my sam są, bo my chcieli to pooglądać, a niekoniecznie muszę mieć ten amulet, ale tak nie, że mi się oczy do niego świeciły, no że tak myślałam sobie, że
Jak to ludzie poradzą szczęście zaklinać w takim obroziku, w takim, że chcieliby woda, żeby im palma owocowała. Kiść palmy daktylowej 60 kg, taki najmniejszy. I także ze stoła cołko już ta nasza grupa stamtąd wylazła i wyłazi ten właściciel z tym amuletem w ręce i się mnie pyta, czemuś go nie kupiła. A ja mu godom, że no mało pieniędzy, a wiele masz. Godom, że no mam $1, $1 dinar. A on mi dał ten amulet go do mąż, daj tego $. I kupiła go za $. Jak się myślicie, że to jest koniec historii, to tu się historia dopiero zaczyna. Wędrowali dalej, no tam już były takie wioseczki po drodze i też miał hop, taki maluśki sklepik z takimi amuletami, ale takimi czaskanymi, już od sztancy jednakowymi. A ja się go nosiła na łańcuszku i jak ja tam wlazła, to one mu się oczy zaświeciły. Przedstawcie się, że on miał katalog tych wszystkich plemion i tych amuletów, które tam kiedykolwiek żyły i miał mapa. Kaj, jakie plemię żyło, kaj one było i konkretny amulet był tam przypisany. Także on wprawdzie robił kopie, ale to były kopie realnych amuletów. I on mi powiedział, że plemię, które nosiło te amulety, już dawno wymarło, że oni akurat wymarli, oni nie istnieją już. I być może jest to ostatni amulet, który ja mam w ręce od nich, a on pochodzi z końca XVIII wieku. Także trafił mi się taki kościnek historii i na tym nie jest koniec, bo ja wam powiem tak, ja jeżdżę konno, za bardzo konie nie lubię, jakoś uważam, że koń jest taki nieobliczalny. Jechałam na słoniu, słoń poradzi robić się przerwy na wyżerka i robi te przerwy często, no bo wielgi, no to co róż to stowo, a potem się myje, nie? Czyli do trąby woda i po posia i po klientach, także ze słoniem też mam takie doświadczenia, a kamele nie mają najgorsza opinia wśród turystów, wśród ludzi, co na kamelach jeżdżą. I to są takie, padałaby stwory mało przyjazne. My mieli jechać 2 dni przez pustynię, właśnie na kamelach, nie? Dali nam takie gelabije brunatne, takie grube z wełny. Byście się zdziwili, jak są z grubej wełny, to w lipcu to wam nie będzie ciepło. I podchodzimy do tych kameli i oraz jeden tak się na mnie podziwał i on się zaczął do mnie łasić tak jak kot. Ocierać się, chciał się głaskać, chciał się halać i ten jego właściciel tak się zaczął na to dziwać, bo padą wam, że kamele nie okazują życzliwości, raczej was użerą, jak coś mu się nie będzie podobać. I ona koniec właśnie, a właściwie na początek tej rajzy przez ta pustynia miała właśnie takie spotkanie z kamerą i mam to na filmie, bo mój chłop to sfilmował. Także no coś jest na rzeczy. Może w poprzednim życiu była jakąś tuareszką. Nieprawda, bo reinkarnacja nie istnieje. Nie?